Lakini tware koira chingaki ekero obokong'u buna obo bwabeire, torangerie igoro, ekiagera igoro gebwate obosaiti bw'ekeene goetania obwa mwanyabanto. Korende ntete gosaba ng'a kera oyomo oito totware ogosemeria na okwegena ng'a Omonene namanyete eri buna rigokora gento ki, buna riabete, naende namanyete ogokoora kw'aba barikorete. Bono amang'ana are na egesiomba tikeri korwa bwoye ekiare goika ekia karenga. Nabo Biblia egoteba, Ekero Kaini aitete momura omwabo Abel, nabo Nyasae agoteba ng'a tagokogenderera koba naki? Moyo. Egento kende nkeria ng'a omonto oyo aise koba oyo bw'ogoonchoka, nabo Nyasae akomwabera aikere oboruoti. Lakini aise koba tari omonto bw'ogoonchoka, Nyasae iga aramokorere epaara gati, chingaki chire chi'obokong'u chinkong'u mono. Igo tiga tosabe egere twegene Omonene akore ogwancha kwaye. Tunaomba. Omochenu omuya Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho y'obomoyo gwatoire. Twachire aiga abake na abanene bake ebing'werere ebike bikogonka chingaki echi chi'obokendu na ogotwerwa kw'embura, ase engencho y'amakweri amabosokano ase tore mwanyabanto. Aya Morema Edward na omong'ina Grace, efamiri eye, aye noyemanyete buya. Nomanyete ring'ana eri riakoregete obotuko bw'ogokiera ero, na nigo twakoboririe ekiagera ore Nyasae bw'obobisi, oyomanyete korora chingaki chionsi. Aye bweka omonyene orente ritang'ani obotoereru ase eamate eye, abana babo, abamwabo, eamate ya Nyagechi, Nyamakoroto engima, na Sungututa buna esublocation. ne district y'Esani ne county yaito ya Nyamira. Igo tware gosaba okoboko kwao gwe chinguru okoorokie, eri Nyasae oito amang'ana aya amanyekane, ekiagera aba nabasomba bao. Bono twasabire, ekiagera ore bw'obobisi obonene, oorokie obobisi bwensi ase engaki ekogwenerete. Naende Nyasae oumerane na baria bakorete ring'ana eri, erio ogwancha kwao gokoreke ase obogima bwabo. Twasabire ekero abairi, ekero abasani, ekero eamate, nonya nabana baria bakare isiko bakonyora amang'ana aya akobagosa mono, koranche obabwate ase chipaara nonya nase embeo igoro. Orende obogima bwabo, obagitere na kobaa oboremu obonene. Nyasae oito twasabire omoyega obo aye bweka oyobogori gochakera bono goika omoerio. Remia ababwatani b'ekanisa ya Nyamakoroto, oremie abanto be chinsemo chionsi. Eserekari egokora amang'ana y'obotuki twayebekire asore, na twabekire kera oyomo abake na abanene ase amaboko ao. Ring'ana eri ritworokie komanya ng'a Omonene aye bweka naye obwate okobua kw'obogima bwaito, onde taiyo okobwate. Chinyomba chiaito, emerango tosiegete, chisese totugete, tichiri gotokonya engaki y'obokong'u. Aye bweka obeke oborendi bwao ase obogima bwaito, na intwe otokonye kwegera obogima bwaito nobweng'e, totware oboamate amo naye, tobe nogosemeria gw'okobokigwa rituko okoirana oboroti bwa ase ense. Kora onsi buna origetie, ekiagera twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria oito. Amen. Moremo onkorere, moremo akangorera endagera keroka gaki na egari eria ekorokwa Eguisari, ere eyari gaki. Ekeene bono. Gaki, gaki one gaki, gaki tinkweba gaki, gaki tinkweba gaki, gaki tinkweba amakanya. Gaki ning'o orankonye nyamakoroto, gaki twa. Ekeene bono. Gaki, gaki, gaki ndogirore rende nomwana ominto gaki. Kwane barabwo. Así ni. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Akina mane gaki. Akina mane. Akina mane. Halo. Halo. Mayor. Para. Gente, que